Tutup mulut. Tutup mulut. Matikan enggak? Iya. Kayak di bawah. Kayak tadi. Karena benar itu benar. Sudah kelihatan cok. Apa yang kita beli? Pernah aku, kemana aja ada. Nah, kayak seimbang ngomong Pak. Udah menit. Kelihatan lah. Kelihatan. Lumayan kencang bener. Dam dong. Dah, jeda. Waduh. Ini belum dibuka. Mana? Jangan kapok ya. Oh. Balik teman. Hai teman-teman, SMK 3 bisa. Ini jarak penyajian kartu 250 cc. Double gardan. Ini di dalam gardan ini Be, kulit tunai, kulit tona. Ada
Bisa ditahankan bos. Bagaimana Pak? Diganti? Ya diganti ini. Full Daytona ini. Daytona nih pakai panelnya ini tekuk ini ketak. Dikenakan biaya 4.900 ya. Mau? Kenapa interesan promosi? Air kompresor itu biasanya berair, embun. Tapi kalau pelanggannya mohon aja, bisa support aja gitu. Mana olinya nih? Kami pinggang lama karya. Goyangan no. Ambang-ambang di Bang. Bang. Tarik ya no. Free. Joget gitu. Joget ah. Setelah selesai, mari kita tutup kembali. Dan Balik.